Can bazar deşta moşe Kayme kamay Şakir medisa devletay veredalim Bed bey Makule berde kurbane vere o derune çavay. Pepke zarike kure baba askeri İbrahim Hacı Abdullah Vagam Mevi şef Bahata serida mala bave mjera janda dile mile day. Vida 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 وكالك كالا وردري مال خراب دبي كالك كالا وردري آخ بدوي عموغو بشار وزيزان ما كالك كالا وردري واسقلي ما بندر بشار ربس بني ومر بشنت داي. باي خواب ده بيج عمي غوزي مركي ربياي باي دربي. ساعت خوش. يلي سپاس. بله هناك كلام ايش آزار هناك كلام هناك جارا داماتي گوتن حس کرن و بیری کرن تینه بیرام رو. اف کلام جی دما کوتی خواندن به تایبەتی دەنگê فەیروشەهی دەما مرۆ گوهدار dike bi rastî jî hêstê mirov kelecan dibe yani dirabe ser xwe. Gelek tişta dixwaze bîne ziman lê gelek tişta jî nava xwe de dihewîne. Bernameya awazên zêrîn dest pê dike. Dengê gelek xweş, dengê gelek zîz û lezîz hemberî we ye. Em hêvî dikin bernameyek xweş em biborînin. Ez vê baweriyê de me hûn ê vê bername awazên zêrîn bi keyfxweşî heya dawiyê jî bişopînin. و از باورم صحبت ما جی و کلامی کو ام بخوینی جی اول گوه وده مجی وده بمینه. جارک دی ام بجینی بخیراتن برنامه من ها به هفرم بری خودن میوان خود بخیراتی سر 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 چواتی. گلک صابه خیرندار بی سپاس دنگ خیراتی. دنگ دما کو تو کلام دبیجین از دبیجم یعنی دنگ بیجی جانم روش خوره دبیجه اف خاص بدنگ جنک خوش وره. گلک سپاس. یعنی براستی جی کلجانیه کسا لاشی انسان ده چید به سام رود خوازه دنگ نسکنه اما هر تم ببیجه دنگ تسر دنی به. گلک صاحب ام گلک خوش بوش بود تبلیغ برنامه. Gelek sazî. Ez bawerim gelek kes xwe te dinasin. Lê belê carek dî jî kesê ku name temaşe dikin ji bo Feyrûşah baştir nas bikin. Kerem ke tu hinek behsa xwe bike. Em wisa car dî sohbeta xwe berdewam bikin stranê xwe jî Gelek bêjin. sazî. Ez Feyrûşah im. Cizîrî me. Belê. Cizîra Botan im. Û hunermendiyê dikim. Ev ev bû ta em bê Taqrîben wisa çend sal çêbû mesela tu nava karê hunerê de? Teqrîben ve ez dibêm ve 17 18 sal tê heye. 17 18 sal. Lê belê ema ez bawer im ev çanda dengbêjî hinek ji malbatê tê ya we ne wisa? Belê. Malbatê de. Malbatê tê de yekam jî dengbêj bû û zemanê xwe de ez gelek biçîk li gel digeram. Her stran digotin digot wisa kes serê me de jî yanê her min dayika xwe girtiye wa strana. Em bêjin yanî jinek dema ku dengbêjî distrê zehmetiya dikişîne gelo yanî aliyê civakî de nêrîn çawa ne? Yanî her tiştekî bi zehmeta wê heye. Belê. Tiştek nîne meseleyek bêjî ev hunermend e û şahiya de û vê dibêje vê dibêje jê re xweş e yanî rastî jî her tiştek zehmet e gora wê. Yanî her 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 karek zehmetiyek ya xwe ye. Gelek kes carna wisa ji me re jî dibêjin. Bêjin ya îşte hûn keyf dikin, hûn digerên, hûn çund rûnên, hûn mêvana re strana guhdar dikin. Ez jî dibêjim yanî hinek tişt wek ku li ber çavê ve dixwînîn hinek zehmetî her karî heye. Yanî em bibêjin heya bernameyek tê amadekirin jî bi nava xwe de bi dehan zehmetiya dikişîne. Hevalên ku vî karî kişana vî karî dikin zehmetiyek cuda dikişînin ji derek dûr tên heya em li hev dû dicivin heya em cihek peyda dikin heta em dengbêjek peyda dikin. Heta em dikarin rûnên, yani hinek zehmetiyê xwe hene, bi rastî ji te jî anî ziman. Çi zehmetî li min nayê, zehmetiya mesele ya vê programê. Ez keyf û eş dikim keyfa xwe yanê bi can û cîger. Belê. Ez dixwazim ji nîvê dilê xwe dibêjim yanê. Em gelek keyfxweş in. Hiç zehmetiya wê nabînim. Em jî em jî gelek keyfxweş bû ku tu tevlî vê bernameyê bî. Em kerem ke kilamek dî jî em guhdar bikin vê çaxê. Bila ser çava. Eman aman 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 keçê dinê mala bayê şewitî. Çakê cudî li ber feleker aman aman. Aile oy xade Eyla mala boyê şewitî qîzê va koçera hêdî hêdî kofî çêkir. Wela min nedîtiye jinê ma kirî wey delalê lê hiş xelkê kir. Aman aman. Eman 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 keçê dinê mala bayê şewitî. Ay here kola mîra ay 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 hay dîne lê bikevîne aman aman. Eyla mala boyê şewitê deviyê kepirî. Wala hemî talana tirşay ay ay hay sebrê lê bike bîne aman aman. Wala çavê reş û belek dê manî gulî mala boyê xirabê. Li hêviya min ay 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 û li ser kaniyê aman aman. Ay lê wî xwedê Saet xweş. Gelek spas. Her hebî. Gelek sağ ol. Yani ev kilam em bijim gelek cara me ji dengê dengbêjên mêr bihîst. Bele. Ewa digotin. Lê ez niha ku dema tu dixwînî ez vê tiştê ji xwe re dibêjim. Ez dibêjim xwezî dengbêjên jin mîna te ku wisa wêrekî bikarîbiyan va stran heva kilam he bixwandîbiyan. Bele. Dema ji devê jinê ev kilam tên xwandin tehma wê û mehna wê û hestê wê jî çêtir. Baştir ava bedevtir dike. Ji ber wê jî yanî gelek xweş bû. Xwandina te em bijîn şêweyê te yê stranxwandinê bi rastî jî mirov her dixwaze guhdar bike. Weke dî eger em hinek dîtirek bên ser Feyrûşah bisekinin. Feyrûşah em bijîn te got tu niha bi tenê karê muzîkê ve eleqedar î. Ji dervî wê tu karê dî ve tu jî nabûn. Na ez çi karê dî ve min jî nabin. Biçikê min hene zû ve min jî dibim û muzîkê ve min jî dibim. Xwedê ji te razî bî dest te maç dikim. Tu gelemperî niha li Cizîrê sedikinîn? Ez ewilî Diyarbekir bim. Tê mana em şeher şeher digerin. Milekî Rûsya, milekî Ewropa, milekî. Tu digerê ne wisa tu çî ev bijîn derna konser, bername her weke dîtirek tu digerê gelek? Belê ez digerim. Li nuka piştî te dî dawiya dinya hejandinê em hatin Cizîrê şingî ve heta niha li Cizîrê disekinin. Em bijîn piştî em bijîn wek zelzele deprema ku çêbû. Piştî zelzele. Ji wê demê û pê de tu li Cizîrê sedikinî. Ez çi bêjim, çi bû sebem? Dema ku hinek carna welê tirs insan digire, insan bêriya malbata xwe, warê xwe dike. Ji ber wê jî ez dibêjim. Ez dibêjim ji bo wê jî te gotiye ka ez biçim cem malbata xwe ji hemî derî ewlehîtir e, xweştir e. Na ew rast bê piçekî min nexweşiyekî nexweşiyê êşeka pîs jî min min derbasî kir. Wekî dî ez muhtacî malbata xwe bîm. Belê. Ku te dî kemoterapî wisa min ew didîtin. Rast e. Ez belkî salekî mam nêva yataxa de. Niha rewşa te ya tenduristiyê çawa ne? Niha elhemdullah ez kem er ez tedawî medawiyê xwe dikim hêdî hêdî wê dibore înşallah. Em hêvî dikin tu hîn baştir bibî. Înşallah amîn. Va rojên zor zehmet tu biborînîn û dengê te her tim wisa zîz di nava civaka me de guhê me de here xwar de. Em yek dî jî guhdar bikin kilamek dî jî kîjan kilamê te ji me re bixwînîn? Em şara Mîrana Zer bixwînin. Mîrana Zer dibe kerem kin. Roga mehla tu lê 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 hê lê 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 hey lê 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 hey la delalê walê bota. Zeraqê tavî dabî va çarmalê me Reş kota xwezî ka min dîtî ji wê xwezî rey Dewezê ber serê mîrana xwarî nîştam Min ê hev roj û hev şeva egidî. Mala bayê xerabê ji re bigota. Hey were hey were hey were hey were hey were lê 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 Hey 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 delalê Weylal te mîrana zelê. Heyla mala bayê xerabê ji terefê şaxê. Zerexê tavê dabî kula gu pencerê vê taxê. Heyfa Resûlê Rebê alemê. De pişta mîrana zerî gidî delalê. Mala bayê xerabê da kendalê waxê. Hey were hey were hey were hey were hey were lê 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 Hey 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 delalê Weyla kinê gera ben ciwanê Canê hazira sax bê. Saet xweş be. Em bibêjin wek ditirek Fêro Şah karê te yê hunerî çawa diçe? Yanî xebatên te yên klîp her weke dîtirek yan jî stranên nû hene tu dixebitî ser hinek strana? Min xwe bi stranekî çêkiriye, min xwe nivîsiye, hêjta min klîp milîp çênekiriye. Ez ser jî xwînim ama rastî te dî ji ber wê ku êşa min kişandî salek du sala min Hinek navber te min piçekî navber da. Înşallah Tiştên nû yê derkevin. Me li vê dê ew vekir yanê. Pêşiya wê bije me vekir. Em ê carî destpêkek nû jî çêbû. Şir û pê de wê dawiya wê jî were. İnşallah. Hêviya me heye ji te tu xebatên baştir jî tê derêxîn. İnşallah. Em bawerî vî alî de te tênin yanî. Li gel hev jî çi kar çi tiştek ku em bikari bikin hebe em amade ne. Gelek spas. Qet pirsgirêk nîne vî alî de. Heya niha mesela bêjin Çend klîp te çêkirin? Gelemperî ev klîbê ku te çêkirîn stranên dengbêjiyê bûn an stranên slov her weke dî jî hebûn an tune bûn? Heta noka min stranên bes dengbêjî min kirin klîp. Belê. Ewil carê di hinga min qaset maset derxistî ewil yek. Min ji wê Emê Gozê re derxist, Mîrana Zer re min xwe çêkir û strana Çîçekê Çîçekê. Min sê klîp derxistin. Te sê klîp derxistin. Min di klîbî dî jî derxistine bes ew ji ta wisa maye sekînê min ê nehatine weşandin. Min nederxistiye piyasê min got bila nuka bisekine. Lê belê tu dixwazî wa xebata jî derêxî ne wisa? Bi xwedê nesîb ez ê fekme. Hêşta min qerar nedaye. Min çê kiriye xelas bûye. Amade ye, hazir e. Amade ye basê min qerar nedaye ez çi bikim. Ez bêjim weşînim neweşînim. Em hêvî dikin yanî her tişt gor dilê te çêbe. İnşallah gelek spas. Yanî biçek jiyanê de hinek zor û zehmetî jî alî tenduristî jî te kişandiye. Lê belê pêşiya hunera te vekiriye em wisa bêjin. İnşallah. Yanî baweriyek wisa tu didî miro dengê te yê xweş sekna te jî heman awayî bawerî dide mirov dibêje ji bo çanda dengbêjiyê ji bo pêşerojê ev ê Feyroşeh tiştên hîn xweştir derêxe. İnşallah. Em vê baweriyê û vê hêviyê jî em te de dibînin. Em hêvî dikin tu vê berdewam bikîn. Ji dervî wê mesela bibêjin konserê ku dema tu çî li ciha tevlî bernama dibî, konsera dibî wek jinek dengbêj ku dema tu stranên dengbêjiyê dixwînî li hemberî te aliyê kesê ku te temaşe dikin, tên wê derê te guhdar dikin, tu hêstek çawa ji wastînî em bibêjin enerjiyek çawa didin te? Xwedê ew enerjî destê mirov xwe de ye. Her kes ewa xwe. Şiklê wa bedilin yanê. Ya mesela niho tu çiqa bernameyekî bikî jî ku piştî ew enerjiye neyê me neşên bêjin. Rast e. Yanê divê mov xwe. Pêşiya her tiştî vê mirov re hebe heya mirov kar bide kesên pêşberî xwe tê mirov guhdar dikin. Belê. Yani vîca îşte min ev meraq yani ew kesên ku tê guhdar dikin mesela nêrîna wa nêzîkatiya wa Çawa ne? Yanî mesela çiku hinek cih hene mirov diçin tamam mirov hunerek baş jî pêş têxe lê hemberî wî eleqederiyek mirov nabîne. Rast e. Lê hinek dih jî dema ku mirov çû heger xebatek baş mirov pêş bixe însan eleqederiyek baş di mirov ji mirov re dibe hêz, dibe moral, pêşiya mirov vedike. Ya elhamdulillah heta noka çi programê min kirî û konsert an wisa civatî û televzon melevzyon heta noka êlgî û eleqên wan min baş dîtiye. Spasiya hemîşka jî dikim ya te jî dikim. Gelek sağ ol. Spasiya te û vê programê jî dikim. Em spas dîn. Silavê xwe her kesî re û botan re jî dirêkim. Gelek sağ ol. Ez ez barim gelê bota ku dema bernameyê de carê te dibîne gelek keyfa tê tê. Stranên te dibêjî gelek keyfa min tê. Em jî wisa Bijî em her tim ne bernama dikişînin em nêva civakê de ne jî em çin tên gelemperî em dibînin yanî mesela meyla wa pitranî çi guhdar dikin keyf wa ji çi re tê çi re nayê hinek em wê tiştê dibînin ji ber vê ez dibêjim yanî xebatên te gelek berdewam bike. Yanî eleqederiyek heye bandorek li ser civakê ser insana dike insanê ku te guhdar dike eleqeya wa li hember dengbêjiyê baştir dibe xurtir dibe. Ji xwe peyvira dengbêja li gorî min dengbêjên ku muzîka kurdî pêş têxin, peyvira we sereke ev e. Pêşî her tiştî bingeha muzîka kurdî dengbêjî ye. Bele. Yani em vê rastiyê hemû kes zanin. Divê em xwediyê vê çandê derkevin. Yani em baş vê çandê xwedî bikin kî pêşerojê nifşên nû yê tê jî çanda xwe baştir bizanibin. Baştir eleqeyek wa li hemberî vê çandê hebe. Yani ji bîr nekin. Yanî peyvira hunermendekî nedayîna jibîrkirin e. Divê nede jibîrkirin. Her tim divê me jî zindî bihêle. Yanî her kesê ku guhdar kiribe zindî bihêle. Em ê gotina te dawî bigirin, em ê strang dawî guhdar bikin. Daxwazê te gotinek te wisa dawî tu bînî ziman heye em ji te guhdar bikin. Tu dixwazî çi bibêjî kesê me temaşe dikin re em hissê te bigirin. Ez silav û rêzê xwe ji hemîşka re dirêkim û hemû temaşvanan ez diçim destê mezinan diçim çavê biçûka silav û rêzê min ji hemîşka re heye. Em jî gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te vê bernameyê. Em hêvîdar in pêşerojê de projeyên te yên nû car dî em ê werin li cem hevdu em ê bernameyên cudatir jî bi hev re pêş bixin. Înşallah înşallah. Hêviyek vî awayî bi me heye ku em car dî plansaziyek xweş bikin em werin cem hevdu car dî hinek xebatên te yên nû jî kesên ku me temaşe dikin labide guhdar kirin. Em gelek keyfxweş in ji bo tevlîbûna te vê bernameyê. Em ê strana dawî guhdar bikin, berê em stranê guhdar bikin. Ez jî xatirê xweş kesê ku niha li ser ekranê xwe me temaşe dikin bixwazim. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê heftê li Botanê Feyrûşah li Cizîra Botan anî li ser ekranê we. Dengek gelek xweş bû, sohbetek xweş bû. Em gelek keyfxweş bû ku dengek bi vî awayî xweş me anî êxist mêvanê ekranê we. Heta bernameyek dî bimînin xweşiyê de em ê hewl bidin vê çandê dengên bi vî awayî xweş bînin bêxin mêvanê ekranê we. Bimînin xweşiyê de. Belê, kilama dayê me guhdar bikî lê belê ez ê tamburê bixwazim ez ê alîkar bikim vê seferê dibe. Ka ez tambur bixwazim ez vê seferê alîkar bikim. Ez dikarim mîkrofonê jî bistînim. Bila deng baş biçe. Keçikê bimeş bimeş Xulama wan çavê reş Delalê bimeş bimeş Heyrana wî kenê xweş Ramûsanekê bide min bibê bêjim saet xweş Ramûsanekê bide min tu yê bêjim saet xweş. xweş koke Şîrîn şemamoke Fîstanê wê dirêj e Ancax digê ser çoke Fîstanê wê dirêj e Heta bigê kabûke Ji vê dehatê û Helebe heta biçe Qamişlokê Ji vê dehatê û Helebe heta biçe Qamişlokê Keçikê bimeş bimeş Xulama wan çavê reş Delalê bimeş bimeş Heyrana wî kenê xweş Ramûsanekê bide min ez ê bêjim saet xweş. Ramûsanekê bide min ez ê bêjim saet xweş. Saet xweş. Saet xweş gelek spas. Avda kurê Zeyna pîr bû bi kelama waya. Çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye.